Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah, brada nanga sisa. Wi e kon na difrenti begi now ini a programa disi, dan yu o kisi difrenti begi gi difrenti okasi di de. Brada, wi abi wan begi dyaso te yu e go na a berpe. Yu mus taki odi. Den sma di drape, den na dede sma, den nanga skin, ma den yeye de. Èn den yere yu. Yu mus taki: Assalamu alaikum, ahl ad-diyar, min al-mu'minina wal muslimin. Wa inna insha Allahu bikum lahikun. Dati wani taki frede gi yu alamala fu a tan presi disi. Fu den bribiwan nanga den muslim sma. Èn wi sa de nanga yu, nanga wani fu Gado. Dati wani taki dati wi o kon dape owktu. Wa yarhamullahu al-mustaqdimina minna wal musta'khirin. Dati wani taki dati wi e aksi dati Allah gi seigi den di go na fesi, èn den di e kon na baka. Den di go kba, èn den di mus kon ete. Mina mustaqdimin, den di go kba, èn den musta'khirin di e kon later. As'alullah lana wa lakumul afiya. Wi e aksi Allah, wi e begi Allah gi wi nanga gi yu owktu, fu gi wi a seigi, a krakti. Amin.